saa sya vilingi wa maũvoo. Wĩkwatyo nĩ wakwa kana mũsyaĩĩsya watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa katatũ, matukũ nĩ 13 na mwei nĩ wa 11, mwaka wa 2024. Kalivu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo nĩ ũmanyĩthye kĩla kyakĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na mũno ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. No tũkaneenany'e kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ yonthe ya mĩkũũmũkanĩlye ũkanengelelye mawoni ĩũlũ wa maũvoo ala ngwĩthĩwa ndiũsomea. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake ũla ũkũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Kwa oyu nĩ amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1 na nusu. Nĩ vamwe na Kalonzo kũkany'a Ruto ĩũlũ wa kũtũnga finance bill, aimwatha kana 2027 akenũka. Amanyĩw'a Machakos University kũtĩsya kũthi mũkomonĩ, mũkomo wa alimũ waema ũminwa. President William Ruto kwendeka atangaase syĩko sya aka kũawa ta mũisyo mũnene wa nthĩ. Na silikalĩ ya Masakũ kwambĩĩsya ĩseso ya kũnyaĩĩkĩsya aĩmi mbeũ wodinĩ syonthe syĩ 40. Vilingi wa maũvoo. Kalivu nĩ ũmanyĩthye, na twambĩĩa na livoti. Mwandĩki witũ wa maũvoo Benjamin Mwaka kuma Ilovi ũendee na kũmyũa na yavya nĩngwĩtha ndiũnengeleelya, na livoti ĩsu yasya kana mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩwakany'a President William Ruto ndakatete o na vanini kũtũnga ĩngĩ ivengee sya mũtalatala mũtĩa wa kĩnandũ wa 2024 ivĩtũkĩthw'e nĩ mbunge. Aiweta kĩla kĩmweteele nĩ kĩuutani kĩmwe kĩnene ũtaakyona. Kalonzo aineenea SKM Command Center ĩtina wa kũtuvwa mũthĩnzĩo wa kũtongoesya, kana mũtongoesya mũnene wa maũndũ ma mũuo nĩwalũlũmĩĩlya kana maunyungunyĩsyo ala mũika wa Gen Z manenganaa maandamanonĩ mavĩtu mayaanĩw'a, na President Ruto nĩwaĩle kwĩyũmbany'a kwĩnũka mwakanĩ wa 2027 vate tei. Aiweta ũsumbĩ wa oyu kĩla ũendeesye nĩ kũminana na mwene nthĩ vyũ. Na ĩndĩ o tondũ naũtavya nĩ kana ngewa ĩsu nĩngũũnengeleelye o tũendee. Tũisonga na mbee nĩ kana amanyĩw'a kĩmanyĩsyonĩ kya ĩũlũ kya Machakos University nĩmatĩsya kũtwaĩĩsya mũkomo ethĩwa silikalĩ ndĩthĩnĩkĩa mathĩna moo na kũmaĩva athũkũmi ma imanyĩsyo sya ĩũlũ mevo. Amanyĩw'a aa meelesya kana maendee na kũtalany'a wasyo kĩla mũthenya maitambũka kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ na kũkosa masomo, ũndũ ũla yu meenda mũkomo ũla ũminĩte mbee wa syumwa ilĩ ũminwe na mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Daniel Mwangala nũkũlivoti. Power. Comrades power. Comrades power. If the government, you are not going to do it, we are ready, we are going to do it for you. Amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kĩĩ kya Machakos University metĩsya kana nĩmeũtwaĩĩsya maandamano ethĩwa silikalĩ ndĩthĩnĩkĩa mũkomo ũla ũendee na kũtwaĩw'a wa alimũ ma imanyĩsyo sya ĩũlũ, vala maelesya kana yu maendee na ũtalany'a wasyo mateũkwata masomo. Of us tunalipa rent. Wazazi wamejua, tumejua miezi 4 tunalipa rent, lakini sasa ona tunalipa rent hatusomi. So there is a disappointment for us. Tunaumia sana. Juu lazima tujitafutie, tukuje tukule kila kitu, then at the end of the day tunaambiwa hakuna classes. So the main thing, unakaa kwa nyumba, unakaa kwa nyumba, tumezoea nakuja kusoma class ya saba, hivyo ndo nimeinama lunch, sitakula lunch. Lakini sasa niko kwa nyumba, asubuhi niko kwa nyumba nakunywa chai, lunch niko kwa nyumba nakunywa supper. Hiyo chakula inatoka wapi? So the government, kama mtuachie ama muambie kuna program ya food, tuletea program ya food hapa, tunakuja kukula. Heshima. Listen to us, listen to our lecturers, lipia hawa watu simi pesa zao, na hivi karibuni tutaitisha pia accommodation. We are spending accommodation hapa bila masomo, tunakula hapa chakula, hatusomi. Hivi karibuni tutaitisha hiyo masomo na hizo accommodation na pesa tumetumia tukikaa kwa nyumba. Mattresses zimeisha, si ndio? One way of initiating a dictatorial government in any country is paralyzing the education sector. And in case it will force us, we have to inject. That we are so disappointed with this kind of government. The only thing that our lecturers are saying is that they need the CBA to be implemented according to the agreement they had with the parliament committee. Why is the president of the parliament education committee calling for dialogue? The simple language is they want payment. We don't need dialogue. We are tired with the fake promises of this regime, and what we are telling, we are making a call to the president. Honor the promises, and I assure you, Mr. President, you will be the first president to be a one-term president in this country. Ĩngĩ nĩmenda silikalĩ ĩthĩnĩkĩe mathĩna ala maendee na kwĩkũmbĩla amanyĩw'a ma imanyĩsyo ya ĩũlũ vaa nthĩ ya Kenya, ta kwosa ũtw'ĩko wa masomo moo kana HELB, katĩ wa mavata angĩ. Alafu mwezi tuambia hakuna pesa. Hiyo pesa yenye mnapata kwa airport inaenda wapi? Hiyo pesa mnatutax kila siku inaenda wapi? Mnaitumia to other businesses zenye hazina, eti mnaenda kwa nani, kumweka the deputy president, hiyo siku mnaenda kumwapisha. How much did you spend? A lot of money. Mnaenda kwa sherehe, mnatumia millions of money. Why don't you use that money to pay these lecturers, they come and teach us? Kuna wazazi wetu wanatutegemea huko nyuma, huko nyumbani. They need us to go there. Sasa hivi mmenisongezea time, nazeeka shuleni. Do you want me to zeekea hiyo? Nitafanya kazi saa ngapi? When I started schooling, education was a very serious thing in this country because at that time, if you could miss school, you could be punished. Chief angekupiga viboko. Right now, education is like a joke in this country. Everything is a joke in this education system. We'll meet you. Time will come. How can we stay here? We are hungry. Kuinama imekuwa normal. Kile ni shida. Why don't you pay our lecturers? We are spending a lot of money to stay here at school. Nothing we are doing. What is the future holding for us? I'm very much disappointed. Please, the government of Kenya, I know you can do. I know you can do. Please sit down with our lecturers, agree these things, pay them, let them come back to work. Because we are comrades, we are very, very free. We are doing many things here. I am vitu mingi tu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa kĩmanyĩsyo kya Machakos University, kauntinĩ ya Masako. Twĩsilya kana kĩĩo kya amanyĩw'a na amanyĩsya ala nĩ alimũ ma imanyĩsyo nene na athũkũmi angĩ nĩkĩkwĩtha kĩw'ĩka nĩ silikalĩ na ĩndĩ maũndũ maisova. Twĩ o kauntinĩ ya Masakũ nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩ ũmũnthĩ nĩyambĩĩsya ĩseso ya ũnyaĩĩkya wa mbeũ sya kũvanda kwĩ aĩmi anini nthĩnĩ wa wodi syonthe syĩ 40, mbeũ ĩla yĩna lato wa silingi milioni 61. Aineena kavindanĩ ka kwambĩĩsya ĩseso yĩĩ mawĩkalonĩ ma ngavana kĩsionĩ kya Matuu, Ngavana Wavinya Ndeti nĩwaweta kana silikalĩ yake ta yĩna mũvango wa kwongela ũsyaĩthya wa lĩu na kũsomethya aĩmi kwĩsianĩa na wasyo wa ngetha. Ben Mũsaũ nĩ livota witũ kuma Yatta. Ngavana Wavinya aineena ĩtina wa kwambĩĩsya ĩseso ya kũnyaĩĩkya mbeũ, eweta ũũ ta mũvango wa silikalĩ yake wa kũkitana na nzaa, mũvango ũla ũkwasya ta ũũlenga mĩsyĩ ĩla yĩna ũkwati mũnini. We have 86 drop-off points where the seeds will be delivered for the issuance of the identified beneficiaries. The program targets less fortunate members of the farming communities across the 40 wards. To do calculations, nĩkĩ kila, so that everybody, kila mtu aende akapande. Mkipanda kama kaunti ya Machakos, tutakuwa food secure, na hiyo itaweza kutusaidia. Basically, Machakos, we have two major ecological zones. We have the lower zones, where we have Mwala, Yatta and Masinga. And then we have the other high rainfall kind of zone in Kangundo, Matungulu, Kathiani and some parts of Machakos. So basically, the seeds that are being launched here today, we have drought tolerant crop seed varieties. Wavinya eweta silikalĩ yake ta yĩyũmbanĩtye na ataalamu ma ũĩmi ala makaĩkĩĩthasya nĩmatetheesya aĩmi aya kũsũvĩa lĩu wĩ mĩũndanĩ. The seeds that we have launched today are going to be distributed in the 40 wards across the county. As you can see, and she said, all the lorries are here. They are all going to go to the counties. The seeds are being taken to the various chiefs' offices, and we have the ward distribution committee, where the ward administrator, the assistant chief, and the agriculture officers are going to take charge and make sure that the registered farmers and the registered people at that level and in all the sub-locations can get their seeds to plant. Namo aĩmi ala mamina na ũtetheka na mbeũ ithi nĩmaelesya ũtanu woo ĩtina wa kũkwata mbeũ ithi, maiweta ta ũvuũkyo kwoo kwa kwĩtha mateĩ matonya kwĩyĩũĩa mbeũ ithi, mbeũ ila syĩ na lato wa milioni 61, na syĩkwatĩw'e ũvikĩa kalivũ aĩmi 144,778. Tha ithyĩ aĩmi ma nthĩ twĩ na thĩna mũno wa mbeũ, na atũlilikana. Na nĩngwona atũetee mbeũ ya mbemba, ya ndengũ, na nyeki, na mboso, ila nĩsyo nĩsiũtũtethya mũno, wĩthĩe nĩtwetethya na twakwata lĩu witũ wa kũya. Na twatethw'a nĩ nyeki ĩsu mũno, weethĩa twakwata nyeki tũtonya kũĩthya indo o na tũkate nyeki, o nayo ĩkatũtethya. Nikipewa mahindi, kama example, kama mimi, nitapanda na sitakuwa na shida ya kupatia watoto wangu. Pia nikipewa nyasi, nitaweza kupanda, ni kwa sababu ya kulisha mifugo wangu. Nikipewa pia ndengu, tunashukuru ni kwa sababu nitapanda na pia itakuwa faida kwetu. Ni chakula na pia tunauza, tunapata pesa. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Maũndũ angĩ kana maũvoo angĩ mavw'ana ta asu nĩ kana mbua ya nthwa ĩla yĩendee na ũkũsĩwa kauntinĩ ya Masakũ yĩkwatiwa kũendeea kua mũvaka kyumwa kya kelĩ kya mwei wa 12 mwakanĩ ũũ wa 2024, ĩndĩ ndĩĩthĩwa kwa wingĩ, o tondũ ũkunĩkĩli wa nzeve, kana mũvĩa wa ũkunĩkĩli wa nzeve Masakũ ũnoonanĩtye. Ũu nĩ kwĩanana na ovisa mũnene wa mũvĩa ũũ kauntinĩ ĩĩ, Dominic Kyalo, ũla waelesya kana ve na vata wa ene nthĩ kũvanda mĩtĩ na kũketha kĩw'ũ kwĩ tene, nũndũ mbua ĩno yĩĩthĩwa yĩ nguvĩ. Daniel Mwangala nĩwasyokethya na ĩlivoti. Kwĩanana na ovisaa mũnene wa mũvĩa wa ũkunĩkĩli wa nzeve vaa kauntinĩ ya Masakũ, Dominic Kyalo, ĩla ĩminĩte kũinga isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Masakũ, nĩ kana mbua ya nthwa nĩminĩte kũinga vaa kauntinĩ ya Masakũ. Kwĩanana na maũtao ala manenganĩte mwambĩlĩlyonĩ wa mbua, aĩmi maendee na ũkũlw'a maatĩĩe maũtao ala mananengiwe nĩ mũvĩa wa ũĩmi nĩ kenda kũkwata maũsyao. Na ũndũ twawetete ũtao ĩũlũ wa mbua ĩno ya nthwa, nĩtwaĩtye mbua ndĩthĩa yĩ mbingĩ, na ĩmĩuĩle ndĩthĩa yĩ nzeo. No twonete ũndũ mbua ĩkua, na ĩ mbua, andũ meketeele mbua ĩngĩ kũinga, mbua already nĩyingĩte. Sehemu mbingĩ sya Masakũ nĩmakwatĩte mbua kĩwango kĩtonya ũmesya lĩu. Katĩkatĩ, mbua ĩvinda yĩĩ twĩ nayo kyumwa kĩĩ nĩ takyo peak, maema ũkwatya mbua mbaanu, manya mbua yĩthĩa yĩilyĩ oou. Tondũ kawaida, kyumwa kĩĩ nĩtũkwona mbua nĩyambĩĩe o nesa. Nesa ũla wĩvo, na twasisya nesa area sya Yatta na Masinga kũndũ kũmwe kwĩna mbua ĩte nini, nĩkuĩte o mbua ĩkwenda ũvika milimita 100 kwa kyumwa kyu kĩthelile na kũvika ũmũnthĩ. Kwoou kĩĩ makwata o mbua yaanu methĩa mavikya o mbua kĩwango kĩseo kĩtonya kũea ũlĩu ũkavika vandũ, lakini ũw'o nĩ kana mbua yo ndĩvo nesa. Nĩwaendeea na ũthingĩlĩla vata wa aĩmi kũketha kĩw'ũ, ndaweta kana mbua ĩno yĩĩthĩwa yĩ nguvĩ, na aĩmi nĩmaĩlĩte ũtũmĩa ĩvuso yĩĩ kũendeea na ũkũsĩ wa mbua kũketha kĩw'ũ maikanyamae ĩvindanĩ ya thano. Ya, mĩuĩle ĩla yĩendee ya mbua nĩkwatye nĩtwawetete kana ndĩthĩa yĩ nzeo, na twasisya nũkwona mbua ĩkua vandũ na ĩsyoka ĩkĩla o kĩlungu o kĩ o vakuvĩ ũkĩthi kuĩla vandũ vangĩ. Kwoou nĩla twasya mĩuĩle ndĩthĩa yĩ nzeo, kana kwa lugha ĩngĩ nĩ poor distribution. Na twĩkwatya kũu now'o ĩkũendeea, o na wĩw'a kyumwa kĩĩ nĩtũkwona mbua tondũ mwei wa 11 nĩw'o wĩthĩaa peak ya mbua, vala mbua yĩthĩaa yĩ mbingĩ, na ningĩ mwasisya ũndũ kũilyĩ, bado mbua ndĩnaĩsa kwĩthĩa yĩ mbingĩ mũno. Ũsu teka o sehemu imwe imwe ta kũya Ĩkalakala na Ĩkombe, ku nĩtwonete mbua mbingĩ, lakini vandũ kũũ ngalĩ sya Masakũ, Kalama, mbua ti mbingĩ mũno ũsu, na tũendee o kũweta ũndũ yuĩte kũlingana na ĩvinda ũndũ yĩilye. Mĩuĩle ya mbua kyumwa kĩthelu nĩkũnũuangie mbua matukũ elĩ atatũ, na kyumwa kĩĩ twĩ nakyo tũkwatie ũmũnthĩ mbua nĩtũkwona nĩkũendeea, na twawetete mbua nĩkũendeea mpaka katĩkatĩ wa kyumwa kya mbee na kya kelĩ kya mwei wa 12. Kwoou twasisya vatielye o syumwa ta itatũ kana inya. Kwoou andũ maitũ nĩ mokũlw'a matũmĩe kũtea kĩw'ũ nũndũ wa kwĩthĩa ĩ mbua, ĩvinda ya mbua nĩ nini. Kwoou wĩthĩe nĩtwatea kĩw'ũ kya ũtũmĩa ĩvinda ĩla kũkwĩthĩa kwĩ na thano mwei wa 12 na kũendeea na mbee. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Maũvoo angĩ meũkũnĩa mbua nĩ kana ene nthĩ nĩmendeka mavande mĩtĩ kwa wingĩ mũno, mĩtĩ ĩla yũmĩĩasya sua kavindanĩ ka mbua yĩendee na kua. Nĩ ũtao kuma kwĩ Linet Muindi, ũla nĩ ovisaa kuma mũveanĩ wa kwĩka ũkunĩkĩli wa mĩtĩ na mĩtitũ wa KEFRI, ũvonge wa Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, vala wenda ene nthĩ kwosa maũtao meũkonia ũvandi na ũsũvĩi wa mĩtĩ kuma maovisinĩ ma KEFRI na ala ma Kenya Forest Service nĩ kana matwaĩsye ũvandi wa mĩtĩ kwa ũmanyi ũla waĩlĩte. Kennedy Mũlinge nĩ livota witũ kuma isionĩ sya Kibwezi. Linet Muindi, ũla nĩ ovisaa ũũ wa KEFRI kuma Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, nena nĩwenda ene nthĩ mavande mĩtĩ ĩla ĩtonya kũmĩĩsya mawĩthyũlũlũko ala matũĩte. Twĩ saa ii nĩtũkwĩw'a maũndũ ma climate change, na kũmitigate maũndũ ma climate change, kĩndũ kya mbee twambĩĩa na kũvanda mĩtĩ. Ĩndĩ ti kũvanda ta mũno mũno ĩũlũ wa kũvanda na kũea. Ĩla tũkwasya ĩũlũ wa ũvandi wa mĩtĩ, andũ maenda ũvanda mĩtĩ nĩ kana mĩtĩ yaku yĩthĩwe yĩ mĩseo. Nĩ ũseo kwĩthĩwa wĩsĩ nĩ mũtĩ wĩva ĩla ũvanda paa, kĩla tũkĩtaa site species matching. Kwoou ketha wĩ wa nthĩ nyũmũ, nĩwaĩlĩte kwĩtha wĩsĩ mĩtĩ ĩla ya nthĩ nyũmũ, na ketha wĩkumĩte kũndũ kwĩ mbua mbingĩ, nũtonya ĩtha wĩsĩ ũvoo wa mĩtĩ ĩla yĩ mbua mbingĩ. O ta ũu ene nthĩ nĩmatawa mũno ala matũĩte kũndũ kũla kũmũ ta Kibwezi na Makĩndũ mavande mĩtĩ ĩla yũmĩĩasya sua, o ta ũu aimathuthya mavande mĩtĩ ya mĩtunda ĩla yĩũtetheesya kwongela malĩu mĩsyĩnĩ. Ithyĩ ta ovisi wa Kibwezi twĩthaa tũilili na maũndũ ma mĩtĩ ĩla ya kũndũ kũla kũmũ, dry lands, na twĩ na mĩtĩ kĩvathũkangany'o. Twambĩĩe na mũkaũ ũla tũthuthasya aĩmi mũno. Aya, kwa mĩtĩ ĩngĩ ta mchora, mwarobaini, mbaa mĩtĩ ya mĩw'a, acacias, kwĩ na mwelandathe, nduluĩ, mĩtĩ ya matunda ala maĩ ma tene, a indigenous, na mĩtĩ o mingĩ mingĩ ya kĩasili. Kwoou ithyĩ ta ovisi wa Kibwezi nĩtũthuthya aĩmi mavande mĩtĩ kũũ nthĩ nyũmũ, na nũndũ nao nthĩ nyũmũ kwĩthaa na thĩna wa kĩw'ũ. Ĩla meũtw'a kũvanda mĩtĩ ĩno, mayĩtha mesĩ maĩle ĩkĩa spacing ĩla yaĩlĩte. Kavindanĩ kau, Linet nĩwendaa ene nthĩ maĩkĩĩthye mavanda mĩtĩ nĩmamĩsũvĩa yĩikanangwe nĩ indo kana amaitha angĩ ma mĩtĩ ĩĩ. Ĩla tũũea ngewa ya maũndũ ma ũvandi wa mĩtĩ, nĩwĩthĩaa in dry lands andũ mena issues sya browsing kana kũlesya mbũi, na itheka mbingĩ syĩthaa syĩ mbiĩĩe. Kwoou ĩla wenda ũvanda mĩtĩ na nũkwenda ũmĩee mpaka yumĩla ũkwate manufaa ala wenda at the end of the day, nĩwaĩlĩte kũ protect mĩtĩ yaku kumana na mbũi. Na tũka protect ata? Ala matonya kũ fence, matonya kũ fence itheka syoo, but ala matatonya kũ fence nĩmaĩlĩte kũea mbũi ila matonya kũ manage at any season, kwĩ mbua na kwĩ syũa. Mũtongoi TV kuma Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Nĩ mũvea mũno Ken kwondũ wa livoti ĩsu, na twamba kwosa ũthyũmũo mũkuvĩ, na ndosete ũthyũmũo ve na ũtũmani ũmwe. Mũndũ ũkwasya Mũtongoi TV nĩ Ambrose kuma Kĩtanga Mua Heads. Yĩĩ nĩ ĩvinda ĩseo ya Kalonzo kwĩnũkya Mũsumbĩ William Ruto, nũndũ maũndũ ala wathanaa ĩvinda ya kwĩkũnĩa maleve ndaĩsa kwĩka. Kalonzo alike kĩĩmanĩ akwatane na Ekũyũ, nũndũ mayĩsa ĩtĩkĩla Ruto ĩngĩ ĩla ũla ũnaĩ mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua ũnavetangiwe ovisinĩ. Na ĩndĩ mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo ala ngũsomea, nĩngũsoma o tũendee, tũma kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook, YouTube na mũtandaonĩ wa X. Na ĩndĩ livoti ĩsu kũkũnĩa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nĩngwĩtha ndĩsyokethya nayo, ĩndĩ kwa oyu twamba ũsemba matukanĩ. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna wa ivavaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũkaokethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mango nĩ syo ũndũ yĩ ndii nzeo, yĩ fiber, yĩ ndii nzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũkaokethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kũsukulu. Nĩ umaalũke ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinda. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩwĩsĩ kana mũsyĩ wa Masakũ nĩw'o waĩ mũsyĩ wa mbee kwakwa nthĩnĩ wa nthĩ itũ ya Kenya? Mũsyĩ wa Masakũ wambĩĩe mwakanĩ wa 1888, mũkoloni wa mbee aitambũka mũsyĩnĩ ũũ mwakanĩ wa 1894. Ĩsyĩtwa ya Masakũ yaumaniwe na kivũ ũmwe ũla wekalaa kĩĩma kĩmwe. Mwakanĩ wa 1892, Masakũ yaĩ na maovisi ma akoloni, na Mũkamba ndaaendeew'a o na vanini. Mũsyĩ wa Masakũ nĩw'o waĩ ũtw'ĩke capital city, kana mũsyĩ mũnene wa nthĩ ya Kenya. Ĩndĩ ĩtina wa kũtilwa nĩ waki wa railway ĩla yaakĩtwe kuma nthĩ ya Uganda yesĩla mũsyĩnĩ wa Ilovi yati. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya tũsyoke ĩla livoti nĩkwathie kana nĩngũnengeleelya nĩyaua na nĩyavya. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwakany'a President Doctor William Ruto ndakatate o na vanini kũtũnga ĩngĩ ivengee sya mũtalatala muutĩa wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024 ivĩtũkĩthw'e nĩ mbunge. Aiweta kĩla kĩmweteele nĩ kĩuutani kĩmwe kĩnene ũtaakyona. Kalonzo aineenea SKM Command Center kũya Ilovi ĩtina wa kũtuvwa mũthĩnzĩo wa mũtongoesya mũnene wa maũndũ ma mũuo, nĩwalũlũmĩĩlya kana maũnyungunyĩsyo ala mũika wa Gen Z manenganie ĩvindanĩ ya maandamano mavĩtu mayaanĩw'a, na President William Ruto nĩwaĩlĩte kwĩyũmbany'a kwĩnũka mwakanĩ wa 2027 vate tei. Aiweta ũsumbĩ wa oyu kĩla ũendeesye nĩ kũminana na mwene nthĩ vyũ. Benjamin Mwaka nũkũlivoti. Kalonzo e mwamba na ateti kĩvathũkany'o ngwatanĩonĩ ya Azimio nĩwathingĩlĩla President William Ruto nĩwakengie ene nthĩ kũkonya kwĩanĩsya maũnungunĩsyo ma mũika wa Gen Z na ala matongoetye mũsukumo wa maandamano mavĩtu. Kalonzo eweta President Ruto eenda kũtũnga Finance Bill ya mwaka ũũ wa 2024, ĩla yaleilwe nĩ ene nthĩ na kĩla ũkũthelya ndaakyona. And even as we speak, those issues have not been sorted. We heard from this administration of William Ruto that they were going to compensate the youths who lost their lives. The families are still waiting. No compensation, no talk even, no indication whatsoever that you are willing to talk to these parents. Ainengana ngelekany'o ya kũya nthĩ ya Botswana, Kalonzo nĩwakathĩa Gen Z ĩlembetanĩ ya Africa kwa ũkũmbaũ ũla ĩendee kwonany'a, vala waweta kĩvoko kya Ruto mwakanĩ wa 2027 nĩ mũika ũũ wa Gen Z vaa mũsyĩ ũla ũkamwĩnũkya mũsyĩ vate tei. The Gen Zs and the millennials came out. So, I think it's within the mediation spirit to ask this administration to give IDs to these young Kenyans, because they want to come and teach some people a lesson of their lives. Like they did in Botswana, where the ruling party that time, the president who did one term, and if you look at what happened in Botswana, you can almost see exactly what has happened in Kenya. Atongoi angĩ ma ngwatanĩo ya Azimio kĩkalonĩ kĩĩ nĩmaendeea kũmĩvũa silikalĩ ya President William Ruto, maiwete ĩvalũkĩte sekta syonthe, na ũsũngĩo no kwĩvetanga kuma ũtongoinĩ. This is a calm before the storm. We know that from Parliament there is an intention to bring some of those, you know, draconian and punitive taxes through the back door in Parliament. So, Your Excellency, we also want that you step in and help us to also mediate that process. So we decamped from that government, from the ruling Kenya Kwanza government, because of the way this government is being run. A lot of confusion you can see in the government. The medical scheme, the SHA and the SHI, all this confusion. NHIF was running very well. Everybody was benefiting. We don't know what became of the whole idea of this new idea, but we know very well it is corruption. Perhaps today we might see the country is calm and think that our country is peaceful. Indeed, it might just be the calm before the storm, especially with the plans of this broad-based government to bring back the 2024 finance bill. We did tell them last year that please drop this finance bill. They did not listen to us, and it costed lives. 75 died last year, over 60 died this year, and bringing back this finance bill is like bringing back the storm that caused bloodshed. If we are able to get the country back to the rule of law, we'll not speak about issues of accountability. If we get this country back to the rule of law, we'll not speak about the issues of transparency. If we get the country back to the rule of law, issues of abduction and extrajudicial killings will be the issues of the past. Issues of disregard of the views of the people will be a thing of the past. This country has been waiting for your leadership. And that time has come. Lead with courage, assured that behind you and walking alongside you are millions of Kenyans who profess and are committed to justice. Na kwa ngalĩko yoo, atongoi ma mũika wa Gen Z ala meĩvikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩmaĩĩa mũtuo wa silikalĩ ũla ũendee oyu kwa kĩlungu kĩnene wa kũkwata mateka na kũaa ene nthĩ. Maiweta ũsumbĩ wa oyu ũina kĩkĩo kwa haki sya mwene nthĩ ona vanini. Kalonzo atuvwa mũthĩnzĩo ũũ nĩ ikundi ya National Community Based Organizations Council. Please help us take this country back. Help us bring sanity back to this country, and for the sake of everyone we have lost. And since we're talking about peace, peace goes hand in hand with justice. There has to be justice too for peace to be there. People have been murdered. Our comrades, The 60 plus people who have been murdered, people are kidnapped, they are abducted every single day, and nothing happens. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno Benjamin Mwaka, nĩngwenda kũwa mawoni maku ĩũlũ wa ngewa ĩsu vala Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mũtongoi wa kyama kya Wiper, wa mwatha President William Ruto kana 2027 no enũka na asya mũika wa Gen Z maũndũ moo mayesa kwĩanĩw'a. Mawoni maku nĩ meva ĩũlũ wa ngewa ĩsu? 23915 namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, tũma na ũyambĩa na ndeto Mũtongoi TV na mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye. Tũsonga na mbee, no kana kwĩvathana na ngusanĩsyo ikonetye ũtandĩthya sokonĩ wa Tala kũya Matũngũlũ, kauntinĩ ya Masakũ, yu atandĩthya nĩmakũlw'a kumĩlasya maũnyungunyĩsyo moo kũla kwĩ ũtongoi wa kaunti kĩsionĩ kĩĩ, kwĩthĩwa vethĩĩtwe na nzeke mbingĩ ĩũlũ wa mĩtuo ĩte mĩseo, ĩũlũ wa wosany'a wa ilovia sya koti wa kaunti ya Masakũ kwĩ atandĩthya. Wĩtano ũũ nĩ kuma kwĩ Cosmas Ngula Masesi, ũla nĩ ovisa mũnene wa ward syonthe sya Matũngũlũ, ũla waneena ĩũlũ wa kĩũyũ kĩla kĩthĩĩtwe vo katĩ wa atandĩthya ma ngũa maiteta kũsukumwa ĩũlũ wa myanya yoo ya ũtandĩthya. Masesi nĩwenda atandĩthya onthe kũtũmĩa nzĩa ila syĩvo sya kũĩva ilovia sya koti na kũtetheesya kumĩlya athũkũmi ala mena wangangany'a kana kũtũla mĩao ya wosany'a wa ilovia ithi sya koti. Boni Mũtĩsya nĩ livota witũ kuma Matũngũlũ. Amwe ma atandĩthya ala makũnaa viasala wa kũthoosya ngũa sokonĩ wa Tala maweta kana methĩĩtwe maisukumwa kana kũvenwa ivanda syoo ila mathooeasya ngũa, kĩndũ kĩla melesya kana vai na mĩsingi mĩlũmu ĩla manengetwe kana itumi sya kũmevetanga kũla mathooeasya ngũa kana kũtandĩthya. Vala natiiwa ndita ngũa, nĩvo nĩnathĩnĩaw'a ngavana. Nĩũkũlya, na iw'o ta ũsakũie ithyĩ andũ ma ngũa, no ĩthukĩĩsye kĩĩo kitũ? Ũmũnthĩ kĩvandanĩ kwakwa kyauma nĩ kwa ũla ũngĩ, ngavana ĩta ũsakũie. Sana sana ithyĩ andũ ma ngũanĩ Tala, tũi na mũndũ wa ũtũtetea, na tũi na mũuo, na nĩ ĩvinda yitũ ngavana ya ũthũkũma. Taakwĩta ngavana ũkatwĩthukĩĩsye kĩĩo kya andũ ma ngũa Tala. Nĩ mũtandĩthya wa vaa Tala, ndesaa syĩndũ ta ithi wene ngwete sindilia. Ila syo mbee nĩsyaemie nũndũ kĩwanzanĩ tũyũmba kwana na kĩw'ũ kĩla kĩkw'o ĩvinda yĩĩ ya mbua. Na vailyĩ ũu, wĩthĩaa o na kũilyĩ ata, andũ ma kanzũ mooka mayelewa situation yenyu. Kwana kwĩ mbua, mũinomba, mwomba nusu, kĩla mekwenda meenda mbesa sya kanzũ, na mbesa ite receipt. Cosmas Masesi, ũla ũngamĩte wodi syonthe sya Matũngũlũ kana sub-county admin, aisũngĩa ndeto ithi, aweta kana myanya ĩla ĩtiĩtwe ya kwathũkya nzĩa vai vate ĩvĩngĩswe nĩ ivanda kana maũndũ ma ũtandĩthya, kwĩthĩwa yaĩlĩte kwĩthĩwa vaa mavinda onthe, na mũno mũno ĩla kũthĩnĩkĩwa mbanga sya mĩtũkĩ, na vai kĩtumi o na kĩmwe kya kwongela ũteti maũndũnĩ ta aya kana kwĩkĩa ngusanĩsyo itaĩlĩte na sya kũvĩngĩsa ũtandĩthya. Ngavana witũ Wavinya wa Ndeti ĩla ũneekĩaa lami vaa nĩkũneethaa kwĩna reservations sya andũ ala mena nduka makekĩwa iao sya ũlika ndukanĩ syoo. Kwoou kĩla ngwenda ũweta kũũ Tala nĩ kana vandũ vonthe twĩkĩte drainage, ngavana ũthũkũmĩte. Mũndũ ũla wĩna nduka na ũkwenda esĩlya mĩio yake ĩtina, no nginya anewe mwanya na wetha ve passage kana ve entry ya ndukanĩ ĩsu. Ngũlya andũ ma Tala tũikongele siasa wĩanĩ. Andũ ala meenda o kula maeteela 2027 ndĩ vaasa. Ĩndĩ ona twavika kulanĩ, ndũketye kula na kwanange andũ ala angĩ masyĩtwa kana kũthokony'a wĩa wa silikalĩ ya Masakũ. Ĩngĩ nĩumya ũkany'o mũvyũ kwĩ athũkũmi ma silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ala matetheeasya kwosany'a ilovia sya koti kwĩ atandĩthya aya, ĩiweta kana vai waĩlu makosanasya mbesa selesele, ateo maĩlĩte ũtũmĩa nzĩa ila syĩvo syalanĩtwe nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, kwĩthĩwa ilovia ila ivathĩwe maũndũ ma maendeeo itonya kũvĩngĩĩsa kana kũya mokonĩ ma athũkũmi, kĩndũ kĩla kĩthĩĩtwe kĩikananĩw'a kana kĩineenewa nĩ amwe ma atandĩthya sokonĩ ũyũ. We wakwatw'a twosany'a mbesa cash, mũsalava nũũkua ũla waku. Ona andũ ma media ndimũnenga o wĩa. Wakwatia o mũndũ witũ kwosa mbesa cash kũna visa, na andũ wetete nengana visa ũla waĩlĩte, twose andũ aa ĩtambya yaĩlĩte nũndũ wa kwĩtha mbesa ii nĩsiendeka nũndũ wa maendeeo ma Masakũ. Vai nzĩa ona ĩmwe tĩkavikĩa ũthũkũma andũ, ngavana ũkavikĩa ũthũkũma andũ ma Masakũ na nzĩa ĩla yaĩlĩte. Wosany'a wa mbesa imwe iyĩkĩwa mũvukonĩ na ingĩ iyosanw'a cash. Kwoou ndiumya onyo kwa mũthũkũmi wa kanzũ w'onthe ũla ũkwosa mbesa cash, we wakwatw'a, nũndũ nao matukũ ma kĩng'ei nĩ matale. Wĩthe wĩsĩ nue na ngavana. Na vai nue na ngavana no kwĩnũka, na ndũnenga andũ mwanya ala meenda ũthũkũma na nzĩa ĩla yaĩlĩte, ala mesĩ kana mbesa syaĩlĩte kwosany'a na cashless kana na simũ mathũkũme. Kumana na kĩĩ, no makũlya atandĩthya aya kũtetheesya kumĩlya ala matwaĩasya syĩko ithi syĩ ũvathũkanu na mĩao kana walany'o wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ. No kana kwĩkĩĩthya kana vainethĩwa maũndũ mate maĩlu kwĩ atandĩthya kana atandĩthya kũendeea na ũvinyĩĩwa nĩ ilovia syoo kũlea ũmanyĩka ũndũ syoswa na ũndũ syatũmĩka. No ũseo ngalilikany'a mwene nthĩ kana Masakũ twĩthaa twĩ cashless. Vai ndatĩka o na ĩmwe ĩtonengana mbesa cash. Na mũndũ wowote ũketw'a mbesa cash, hata afadhali usilipe. Na ĩndĩ ndũka ofisinĩ wa ngula, wa administrator, wa sinena kĩ, one, two, three, lakini ndimũtavya kana vai mũndũ o na ũmwe weteosa mbesa cash. Ketha ndenda ndũĩva mbesa na simũ, ndũkamũĩve mbesa. Mwene nthĩ w'onthe ekala mbesa syĩ simũnĩ, kenda wavikia kũĩva ona syĩ silingi 30, 70, 100, lipa na simu. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Talany'e nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũnini wa mũnene wa mũneeni wa silikalĩ, Mwanaisha Chizunga, nĩwathuthya atwai ma mota sya bodaboda methĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũthuthya ene nthĩ meyĩandĩkĩthye na walany'o mweũ wa ũiiti wa SHA. Aiweta walany'o ũũ wĩna ũtethyo kwĩ ene nthĩ. Aineenea sivitalĩnĩ wa Ngong, Sasa katika huduma hii ya SHA, iwapo umejisajili, ndugu yangu wa bodaboda, na hatuombi mabaya, kila siku tunaomba Mungu atulinde. Iwapo utapata ajali masaa 24 ya kwanza, unaenda katika hospitali yoyote, ni ya kiserikali, ni ya kijamii, ni ya kibinafsi, unatibiwa bure. Iwapo hata unahitaji operation, hii SHA ambayo umejisajili inasimamia matibabu haya. Ni faida, si faida? Ile 500 mlikuwa mnalipa NHIF, wengi wenu walikuwa wanashindwa kulipa. Maana utalipa NHIF ama utalipa deni. Mlikuwa mnatatizika, si ndio? Sasa ukijaza SHA, tunakufanyia means testing. Hata kuna wale walikuwa wanalipa 500, sasa wataweza kulipa shilingi ngapi? Na tuliahidi kwamba tutapunguza kutoka 500 hadi shilingi ngapi? 300. Siri ni kwamba umejisajili kupitia mpango wa SHA na umefanya means testing. Umesave pesa ngapi? 200, ambayo inasaidia kuongeza mafuta. Ina manufaa, haina manufaa? Ndugu zangu wa bodaboda, panapotokea ajali barabarani, mtu wa kwanza kubeba mgonjwa ni nani? Mtu akiwa mgonjwa nyumbani, nani mwingine anabeba mtu wa kwanza? Nani anafika location ya accident wa kwanza? Ndio tunasema sisi kama serikali, umuhimu wa bodaboda tunauthamini sana. Huu mpango wa SHA, kazi yenu tunaitambua, maana SHA inaruhusu emergency services. Kwa hivyo hata Mkenya mwingine akipata ajali, mtu wa bodaboda anaweza kukuchukua mara moja akufikishe wapi? Hospitali upate matibabu. Lakini hayo yote hayawezekani kama wale first responders, mimi naitanga watu wa bodaboda first responders, hawajawezeshwa waanze kufaidi mradi wa bodaboda. Hii swala la afya ya SHA, kwanza priority ni watu wa bodaboda. Na ĩndĩ twĩtya ũekeo nũndũ wa wasya wa ndisoma livoti ĩsu yauma kĩsevenĩ kũtilĩka, na ĩndĩ nĩ livoti kũkonia mũnini wa mũnene wa mũneeni wa silikalĩ, ũla nĩ Mwanaisha Chizunga, vala ũkũkũlya atwai ma bodaboda ũsĩthya nĩmathuthya ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya na SHA, vala ĩngĩ wasya kana ene nthĩ nĩmaĩlĩte kwĩyandĩkĩthya nũndũ SHA nĩyo ũsũngĩo wa mathĩna maingĩ, mũno mũno mowau ala mũkũlĩ na methĩĩtwe mainyamaasya ene nthĩ. Tũsonge na mbee, ĩkundi ya kũkitana na syĩko sya aka kũawa ya End Femicide Kenya Movement, ũvonge wa Mombasa, nĩyakũlya President William Ruto kũtangaasa syĩko ii ta thĩna mũnene na ũla waĩlĩte kũkitana naw'o ũndũ vaĩlĩte. Maineena na andĩki ma maũvoo, maovisa ma ikundi ĩĩ nĩmaweta kana ve na vata wa mũvĩa wa kũlũnga ũthũkũmi wa maovisa ma volisi IPOA na ũla wa koti kũĩkĩĩthya kana ala meũkwatĩkana na syĩko ii sya ũaani nĩmekwosewa matambya mai ma kĩ-mĩao. O na ũu wĩ o vo, nĩmavũthĩĩsya nzeke sya kana syĩko ii sya ũaani ilengete eĩtu ma imanyĩsyo nene, vala maweta syĩko ii syĩkinyĩĩte o na kwĩ amwaitũ ma ũkũũ wĩ ĩũlũ. Angelina Mose nĩ livota witũ kuma Mombasa. Maineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, atetei ma haki sya amwaitũ na syana sya eĩtu nĩmakũlya silikalĩ nene na ila sya kaunti kũkasa kakanda nĩ kana kũkitana na syĩko sya aka kũnyamaaw'a na kũawa kĩla ĩvinda, vala makũlya mũvĩa wa koti kũkasa makoani ma syĩko ii sya ũaani nĩ kana mĩsyĩ ĩla endwa moo maũaĩtwe mavikĩĩe kũkwata haki. Kuna mambo mengi ambayo ilikuwa tunataka yafanyike. Kwa mfano, ilikuwa tunataka kama ni kwenye area ya polisi, wakuwe wanaweza zile evidence wanazihandle in a way that it will not let the perpetrator get away with violence or murder. Na jambo lingine pia, January ilikuwa tumesema pia tunataka president aseme ya kuwa femicide ni a matter of national, it's a national disaster. Manake wanawake wengi walikuwa wameshaaga dunia by the time January ilikuwa imefika. By the time ilikuwa tunaenda kwenye streets, ilikuwa ni wanawake kama wa 11 walikuwa wameshaaga dunia January peke yake 27th. So ilikuwa tumeshachoka kabisa, tukaambia president tunataka ikuwe declared a national disaster. And mapolisi pia ilikuwa tumewaambia kwa hiyo demands kuwa tunataka zile evidence wazihandle in a way that ensures that the charges against the perpetrator sticks. Department wanaweza pia kuweka femicide department, manake wanawake ni wengi wanauliwa kila siku, na mostly ni mambo za, wanauliwa na watu ambao wanahusika kimapenzi na wao. Kwa hivyo kuna yenye inaenda kwa serikali, kuna ile inaenda kwa judiciary, wajaribu kuharakisha kesi hizi na maaskari pia waweze kuhandle hizi kesi na urgency yenye inataka, ndo our perpetrators waweze kutoka kwenye society, wapate adhabu zao, hata kama hatutaweza kurudisha maisha ya wanawake ambao tunapoteza. O na wĩ o vo, nĩmaleana na nzeke kana syĩko mbingĩ sya kũnyamaaw'a na kũawa nĩ sya eĩtu ma imanyĩsyo nene kana universities, vala maweta kana o na amwaitũ ma myaka mbingĩ nĩmethĩĩtwe maikomana na syĩko ii, vala yu maweta kana ve na vata ivikĩe kũkitana nasyo ũndũ vaĩlĩte. Si janga lenye linaathiri wanafunzi ama wanawake wadogo kama vile nimeulizwa. Nadhani janga la femicide lina affect mpaka yule mwanamke aliyoko kwenye ndoa. Juzi tumepata habari kwamba kuna mwanamke wa miaka 24 ameuliwa na bwanake wa miaka 26, alafu na huyo bwana pia akaproceed pia kumuua mtoto wao mdogo. Kwa hivyo hatutasema kwamba huyu mwanamke alipatikana kwenye Airbnb ama alipatikana mahali kwenye guest kwamba amejipeleka kwa tamaa zake, kwa sababu napenda kusema kwamba kila mtu, hata mimi nikiwepo mmoja wao, kila mtu anakuanga na tamaa ya ku make it in life, tamaa ya kutafuta pesa. Kwa hivyo sidhani kama hili ni janga lenye tunafaa kuwaekelea wanafunzi wa university, kwa sababu maswala haya yanamwathiri mtu yoyote yule. Kuna wengine wanaathiriwa hata manyumbani kwao. Kavindanĩ kau, nĩmonany'a kũlea kũanĩwa kwoo nĩ kwingĩva kwa syĩko ii, vala maweta kana ve na vata wa ene nthĩ kũthuthw'a nĩ kana kũmanya ũndũ matonya kũkitana na syĩko ii isionĩ. We need to be each other's keepers. Ukisikia mwenzako amefanyiwa jambo mbaya, you encourage them to seek justice, or you encourage them to, you know, press charges and also apprehending the perpetrator. Because most of the time we let these perpetrators get away due to traditions, due to norms or things that we have normalized in the society, especially abusive husbands, abusive boyfriends, or these rapists in the community that we know them, we know of them, we lived with them. Some of us have even loved them, and we know who they are, but yet we let them get away with being perpetrators, we let them get away with being abusers, and eventually that leads to murders of young women and girls in the society. So the community wako na jukumu la kuensure kuwa hawaishi karibu na watu ambao wanatekeleza, you know, this violence. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Livoti ĩsu ya mwĩĩtu wa mũsee ĩtũtũma nthĩnĩ wa ũthyũmũo ũngĩ mũkuvĩ na ngũsyokethya na maũvoo mbeange. Ndaendete nĩsoma maũtũmani atatũ. Oyu nĩsoma kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ nĩ kwĩ watũma ũtũmani vau. Ambĩa na ndeto Mũtongoi TV. Ũno easya nĩ Mũluo Kamende, Mũsumbĩ Ruto ona asindana nao akavalũka, andũ maeke kũmaka nũndũ mbaĩ syonthe nĩũkwata kw'oko Kalonzo kwa ũseo kana kwa ũthũku vata, kwa ũthũku vata maumye Ruto, onake nĩwĩsĩ nĩwumĩte andũ makĩte kũvindya na maimũnenge Ngai nĩ Mũluo Kamende kuma ngalĩko sya Mbilinĩ. Na ĩndĩ nake ũngĩ asya Mũtongoi TV, yu Akamba nĩmoona SKM na Gachagua me vamwe, kwoou twose kula kwa wingĩ na mũndũ wa kĩima ayĩvetwa andũnĩ nĩ James Kyalo kuma ngalĩko sya Mwea Kaiti. Na wa mũthya, easya Mũtongoi TV, Kalonzo evange 2027 kĩvĩla kya ũsumbĩ nĩ kyake, kula ona moya. Ũno nĩ etawa nĩ mwene Auto Hola ngalĩko sya Tana River County. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno, ngũsyokethya nĩngwĩtha ndisoma maũtũmani angĩ mbeange ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ, Facebook na YouTube, vamwe na mũtandao wa X, na ĩndĩ 23915 watũma vo, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV, ndũkathi vaasa. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'e nĩ ũtũma fare ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Oka na ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso. Tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona ĩng'olo ĩng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Kwa Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Karibu nĩendee kũmanyĩthya nĩ saa 2:19, na ndaendete na mbee maũtũmani elĩ kũkonĩa ĩla livoti ya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kũnengane mbeũ kwĩ aĩmi. Ve mũndũ ũkũkũlya ĩ, etawa David Mutinda, mnasema Wavinya nde ũndũ wĩkĩte, ko mwendaa amwĩke ata? Nake Felix Wambua Mwaniki akatũma ũtũmani kwĩsĩla YouTube akasya, tushapanda mbegu, tunapeleka wapi? 2027 iko karibu sana. Tũsonge na mbee. Mũvea wa kũkitana na mbanga sya mĩtũkĩ Kitui nĩwambĩĩsya ĩseso ya mĩthenya ĩtatũ ya kũnenga amũika ala, kana amũika, maũvundĩsyo ma kwovosya ene nthĩ na mbanga sya kĩw'ũ ĩvindanĩ ĩĩ ya mbua. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũvingũa ĩseso yĩu, mũnini wa ngavana kauntinĩ ĩsu Augustus Wambua Kanani nĩwaweta kana ĩseso yĩĩ yumĩtye amũika ilionĩ mbunge nyanya sya Kitui na kĩeleelo kĩnene nĩ kũola mbanga sya kĩw'ũ kĩla kona ya Kitui, mbanga ila inakũsĩĩw'a mũno mbuanĩ mbĩtu. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Kitui Augustus Wambua Kanani ungu wa mũvea wake wa kũkita na mbanga sya mĩtũkĩ nĩwambĩĩsye ĩseso ya mĩthenya ĩtatũ ya kũnengane maũvundĩsyo kwĩ amũika ala mena inengo sya kũthambĩa no kana kũkwata ũmanyi wa kwovosya ene nthĩ na mbanga sya kĩw'ũ ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na kũkũsĩĩwa mbua. Ĩseso ya maũndũ ma maũvundĩsyo aya yambĩĩsye maovisinĩ ma ũĩmi kana ATC vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, vala maũvundĩsyo ma kũthambĩa kĩw'ũnĩ namo mathi kũtwaĩĩsya kũya yĩianĩ ya Eco Park Kalundu vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, vala mũnini wa ngavana eneena na andĩki ma maũvoo aweta kana kĩeleelo kya silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩ kũola mũisyo wa kĩw'ũ ĩvindanĩ ĩĩ ya mbua. Ũmũnthĩ nĩ ĩseso yambĩĩa ya mĩthenya ĩtatũ, na mwishowe twĩthĩwa tũtrainĩte anake na eĩtu 25 this time round, nĩ kenda wĩthĩe kũya mashinani, kwana na mwolooto wa ngavana waitũ Doctor Julius Makau Malombe, wĩthĩe twĩ na imwana sitũ tũtonya kwĩta ĩla kwĩ na mĩkasa, ĩla maũndũ mayĩkĩka kũu matonya kwĩthĩa nĩmo andũ ma mbee kũsemba vala vethĩwa na mũkasa, nĩ kenda andũ maitũ mokolewe ĩla kwĩ na thĩna. Amũika maumĩte ilionĩ mbunge nyanya sya kaunti ya Kitui na vala makwata mavundĩsyo aa makwĩthĩa matonya kũthi kũvundĩsya amũika ala angĩ isionĩ sya ndũanĩ, no kana kũtetheesya ene nthĩ kũinga mbũsĩ na nthongo sya kĩw'ũ. Ĩseso ĩĩ yoka the right time nĩ kenda wĩthĩe twĩ na andũ maitũ me standby ma kũsisya kũla kwĩthĩwa na thĩna, na wĩthĩe no ma respond ĩla kwĩ na issues sya kũlika kĩw'ũnĩ. Ti only wĩthĩe nĩ silanga mbũsĩnĩ, kwĩ na ithima. Twĩ na cases mbingĩ kũya Kanyangi, Kitui Rural tũneena case just the other day, na Endau Malalani twĩona cases, Kitui South. So they are all over the county. Na nĩyo tũkwasya, ka twĩthĩe twĩyũmbanĩtye, twĩketele kwĩthĩwa tũkitw'e tũtesĩ kĩla kĩendee. So we have to be very calculative, nĩ kenda wĩthĩe andũ maitũ menakwatwa nĩ mathĩna. Mũvea ũũ wa kũkita na mbanga sya mĩtũkĩ wĩkwatĩanĩte na Mũsalaba Mũtune Kitui, na ũla wĩthĩĩtwe ũitetheesya ene nthĩ kũkita na mbanga sya mĩtũkĩ syaumĩla vala makũkwatĩanĩa nthĩnĩ wa kyalo kĩĩ kya kũkita na mbanga sya kĩw'ũ ĩvindanĩ ya mbua. So our aim of this training is that we want to create a strong team and strengthen our capacities when it comes to disaster response, especially when it is flooded. Mbua mbĩtu kaunti ya Kitui nĩnakũsĩĩe ene nthĩ kauta meĩtw'e nĩ mathayũ moo kumana na mbua mbingĩ ĩla ĩnakũsĩĩtwe, vala silikalĩ ya kaunti ya Kitui yaweta kana yenda kũete iwango sya mũisyo wa kĩw'ũ Kitui ĩtheo na kwĩkĩa amũika ala mena inengo sya kũthambĩa vinya no kana makwate ũndũ wa kũtũmĩa ĩvindanĩ ya mbua kwĩyũkĩlya. We don't want to lose people. We just want to save our people and ensure that they feel safe and secure. Really come up with modalities of ensuring that our people are safe and secure. And that's why we are here today with His Excellency the Deputy Governor, representing His Excellency the Governor, to ensure that this exercise kicks off well and it benefits our people as far as rescue missions are concerned. Ripoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nũvikĩte ũmbanonĩ wa kĩwango kya ĩũlũ maũndũnĩ ma kũkitana na ũalyũku wa nzeve kwa ĩsyĩtwa Africa Climate High Level Summit kũya nthĩ ya Azerbaijan, vala wasya kana matambya ala Africa yosete kũkitana na ũalyũku wa nzeve nĩ ma kũkathĩwa, ĩndĩ meya kana mayaanĩte kũthĩnĩkĩa thĩna ũũ. Minista mũvĩanĩ wa mawĩthyũlũlũko Aden Duale nake aineena ũmbanonĩ ũũ nĩwaĩkĩĩthya kana nthĩ ya Kenya nĩyendee kũthũkũma kwa vakuvĩ na ngwatanĩo ya Ũũmwe wa Africa, AU, kwĩkĩĩthya mawendekethyo ma kũkitana na ũalyũku wa nzeve nĩmathũkũmĩthw'a. First, the Accelerated Partnership for Renewables in Africa. Second, the African Green Industrialization Initiative. Then third, we have the Africa Climate Smart Agriculture Alliance that brings together governments, research institutions, and the development community to promote sustainable farming practices, provide farmers with tools to adapt and build resilience to the changing climatic conditions, and achieve sustainable food systems. Fourth, we have the locally led programs such as the Financing Locally Led Action. This is Africa's approach and model for global climate policy to help local communities implement climate solutions tailored to their unique challenges. These examples demonstrate the momentum, that momentum is gathering and appetite is growing, a clear testament to what we can accomplish when we act with purpose, strategy, and solidarity. The strides we have made to date are commendable, but remain insufficient given the growing scale of challenges we face and the scope of action demanded of us. I am pleased to inform you that Kenya is working closely with the AU Commission to urgently operationalize the post-ACS implementation roadmap. We have identified office space within the Ministry of Environment, Climate Change and Forestry, and we are in the process of setting up the secretariat office. We are working closely with the AUC to second staff to the secretariat. I'm also happy to report that the African Union Commission is currently developing governance instruments for the ACS Secretariat, a communication strategy, and a joint resource mobilization strategy, while galvanizing African countries where projects will be identified and implemented. Ensemble, nous devons transformer les promesses. Tũyuma Baku, Azerbaijan, tũsyokethye vaa Kenya. Amwe ma ene nthĩ ala mekalaa kĩthekanĩ kya Maweni Settlement Scheme, ngalĩko sya Mtwapa, kauntinĩ ya Kilifi, nĩmaendee kwĩkala na via ĩtina wa ũmwe woo kũvithũkĩwa na kũũmĩw'a na akwatw'a mwaki kavindanĩ kaa kwĩ na ngusanĩsyo sya kĩtheka kĩu. Ene nthĩ aa measya ve itonga ikwenda ũmavena kĩtheka kĩĩ me ngwatanĩo na maovisa ma volisi na kĩkundi kĩmwe na kĩla kĩendee na ũmavithũkĩa na kũvĩvya nyũmba syoo. Nĩ kĩko kĩla kyaumanĩwa nĩ ikundi ya kũtetea haki sya mwene nthĩ ya Muhuri ĩyenda volisi inenge ene nthĩ aa ũseseei vandũ va kũkwatana na angangany'a ala meũmanyamaasya. Nilipigiwa simu hapo na majirani wakaniambia, "Njoo Maweni, nenda Maweni haraka, kuko na bwana wako amekufa na anachomwa." Sasa nikamuuliza, "Kwa nini bwanangu amefanyaje mara moja hii saa 12 hii ametoka sasa hivi? Saa hii mara moja hii Hasani amekufa, kwani amefanyaje? Hata kama pengine ameiba, amesulumu mtu, basi si tujue, kwani si sheria iko? Hata kama mtu ni kushikwa na kuwekwa ndani, sasa ataenda kujieleza. Kwa nini Hasani anauawa kiunyama na sisi hatujui chochote? Kwaendelea nini?" Ndo nikaanza kutolewa matusi pale na wale vijana. Wakanitolea matusi, wamenitusi hiyo siku, hata nikaona mi si mwanamke mwenye nimekamilika. Kufika pale, bwanangu ameuawa kweli, amewekwa kwa gari na mapolisi wa So tumekuja hapa hivi kwa sababu tunatafutwa kwa udi na uvumba, kwamba sasa tukipatikana hatujui kama tutauawa ama tutawekwa mahali gani. So tumejificha kwa muda wa miezi 3 bila kutafutia familia zetu, watoto wanalala na njaa, hawana chakula. Masuala ya Hasani kuuawa kule sehemu za Maweni, Mtwapa, ni jambo ambalo polisi wanalijua. Sisi tumekuja hapa, familia imekuja hapa kutoa kughadhabika kwa sababu hakuna inquest ilifanyika. Inasemekana Hasani alipigwa na mob justice, lakini uchunguzi wetu tumeangalia kuwa polisi wana encourage. Hii yote ni kupigania maploti, mashamba kule. Polisi wamegawanyiwa mashamba, mapolisi wenyewe ma DCI wa Mtwapa wamegawanyiwa maploti, na hawa wanadhulumu watu wakitumika na wale makateli sungusungu. Sasa kama wewe you are against police na wale watu wengine mabwenyenye kupata ploti vile Hasani na maploti zile zao, utauawa, na hata ukiuawa inakuwa ni mob justice. Kwa hivyo Hasani aliuawa na mob justice, na polisi wali encourage, walikuwa pale wakiangalia Hasani akiuawa na Na mũthya, mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana ngavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire nĩwambĩĩisye mathaũ ma mũvĩla wa maũ kauntinĩ yonthe ya Embu, mathaũ ala mekwĩtwa Governor's Cup. Timu 40 iyũkitĩa mũthĩnzĩo wa silingi milioni 10. Mathaũ aa methi mũvaka matukũ 15 mweinĩ tũendete, vala ĩthaũ ya mũthya ĩkathaũkwa na timu ĩla yasinda kũnewa mũthĩnzĩo. Kuanzisha the first Governor's Cup in the history of Embu County since devolution. Na tumefanya hii kama mwanzo, and it's going to be an annual event. Kila mwaka tutakuwa na Governor's Cup. Hii ni ile pilot ya kuona vile itaendelea, tuangalie mistakes mahali labda tutakuwa nazo, to improve on our award system, to improve even on time. Tumeanza a bit late, but tukasema we better start late but not do it all, fail to do it all together. Kwa hivyo tunataka kuona vile hii itaenda, ndio tuhakikishe kwamba we start doing it every year. We have the example of teams that have done very well in Embu. Kwa hivyo tunaamini kwamba out of this tournament ya Governor's Cup will emerge with a strong team that we can push to the next levels of football in the nation. Pia I'm happy kwamba pia wamama watakuwa kwa hiyo mchezo. Kwa hivyo tunangoja kuona how the ladies are going to perform. We are also going to have some volleyball, isn't it? And in future we are going to add even more games as we move along. Aya, vau nĩvo twavika mũthya na ndaumaalĩte, o tondũ nĩkwathĩte nĩngwĩtha ndisoma amwe ma maũtũmani menyu. Ve mũndũ ũkwasya, watinda Terastus nesa, kyakwa nĩ ĩkũlyo, mo andũ aa makwie ũu na vati mũndũ ũkũkũlya tene? Akakũnĩwa kula nũ? Tene akakũnĩwa kula nũ? Nĩ Suzana kuma Kitui South. Ũsu aneenea ĩla ngewa ya ũaani. Nake ve mũndũ ũngĩ ũkwasya, aha, maoni yangu, naomba wananchi wakatae mambo ya SHA kwa sababu iko na nia mbaya ya kupoteza pesa yetu ya NHIF ipotee. Ũno umĩte ngalĩko sya Masinga, etawa Paul Ndunda. Nake mũndũ ũngĩ ũkwasya, Mũtongoi TV, Ruto enũke vyũ, nĩ John kuma Kĩmela, Kĩtui kya Katĩ. Aya, Mũtongoi TV, Ruto enũke, okay, sinasoma. Kalonzo nĩ ngũmbaũ na nĩ ũmwe waĩ na serikali ĩla yatethisye mwene nthĩ mũno. Ũsu ndanaweta ĩsyĩtwa yake. Mũtongoi TV, Murima na Ukambani, Murima na Ukambani ndĩtonya Ruto ĩyoka. Ũsu etawa Eric kuma ngalĩko sya Mũlolongo. Maũtũmani, kana ũtũmani wa mũthya nĩ wa mũndũ kwĩtwa Evans Mũlinge. Easya nĩendee kwĩloela nĩ ngalĩko sya Kĩthioko, nĩkwata kw'oko His Excellency Kalonzo Musyoka kwa ĩtambya ya ĩla wosie ya kwĩthukĩĩsya Gen Z, no ithyĩ tũkenũkya Ruto nake eke ũndũ weekie ĩla maĩ na late Kibaki. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno kwondũ wa maũtũmani menyu, maũtũmani mbeange na maũvoo mbeange nĩ mwendonĩ wa saa 3:30 sya wĩoo na maũvoo angĩ ndonya kũmanyĩthya nĩ kana ambassador wa nthĩ ya Kenya, kana ambassador wa nthĩ ya America vaa Kenya, Meg Whitman, nũtiie wĩa kana kũresign. Asu nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala maendee no kwona syongo sya maũvoo vaa nthĩ yitũ ya Kenya. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twĩthĩane 9:30.